Хахалыы халандаар киһини бэйэтэ үрдэтэр уонна үүннэрэр эбит. Ону ити ый суолтатынан ити Анна итини билиэн наада. Һэп холобура ити бэйэбит кулуупка үлэлии сылдьан программа оҥорбуппут. Онно ити ким Екатерина Павловна үрдээн онно эмиэ өйөөбүтэ, Диана Егоровна өйөөбүтэ. Уонна общественность күүһэ элбэх буоллаа дьэ. Төхтүүр дьоно наһаа үрдээх маннык туохтар диэххэ ис истэриттэн маннык актыыбынай дьоннор эт уонна киһи инник блин дьону кытта общественноһы кытта үлэлээн бардын даҕаны биһэҕэр маннык көмө тирэх буолар дьоннор син биир көстөн тиийэн кэлэллэр. Ону ити холобура учууталларым этэллэр оскуола аһарыттахпына Валентина Николаевна Кипсанова этэр Анна мин семинарга сырыттым онно ити Галина Семеновна Ханаайа диэн наһаа интэриэһинэйдик кэпсиир киһи баар эбит. Ону эн нэһилиэккэр ыҥыран аҕалбаккын дуу? Иһиттим истибэппин. Мин ото Галина Семеновна бэйэм билэр былаам. Кини Муомаҕа үлэлээбитэ. Ону кинини ыҥыран аҕалаан уонна ити Тэрис эмиэ хаста даҕаны тахха сылдьан, Дабыл эмиэ тахха сылдьан уонна бу Төхтүүрү сүрдээҕин маны сэҥээрэллэр этэ. Бу дьон сэргэ бэйэтэ сүрдээҕин баҕалаах диэн. Эт ону кинилэр ити духовнай эйгэ сылдьар дьоннор хайыыллар эбит. Итини маннык куттарынан сүрдэринэн ылыналлар эбит, өйдүүллэр эбит уонна ити биһи оҥорбут ити сахалыы сиэрдээх программабытын инник кинилэр били туох курдук утун улахан дьоннор буоллахтара. Дьэ манна хайда эрэ кинилэр киһиэхэ маннык оҕолуу сыһыаннаһан ити эйгэттэн тахсыбатын курдук сүбэ-ама биэрэллэр эбит. Ну, холобура уулуссаҕа хааман истэххинэ Дабыл куоракка сылдьан эрэ эттэ. Анна биэтэккин ыһыктыма диир. Ону мин туох биэтэгин этэр этэ буоллар диэмин. Ити курдук Ханна эрэ ити биир-икки тылынан ити кэнники санаатахпына алгыс тыллар уонна киһини инник санааҕа тиэрдэр санаалара инник кинилэр маннык убайдыы бүөбэйдээбит эбиттэр диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон туох диэн ити хаамай тугум диэн ити 2002 сыллаахха аан бастакы дьөһүөлдьүттэр семинардарын эмиэ Уйбаан Шамаев эрийбитэ Анна эн дойдугар ити семинары тэрий диэн ону ити Бастакы республиканскай дьөһүөлдьүттэр семинардарын ити аллараа ити туохха интернат дьиэтигэр онно тэрийбиппит. Ону бэйэм ити кулуупка үлэлии сылдьар буоламмын дьоннорбун улууска ыыппакка иҥнээбэккэбит онно хайааммыт ол туох тэрээһин үлэтин оҥороммут онно биир нэдиэлэни быһа Тэрис уонна Дабыл кэлэннэр ити туох диэн хахалы халандаары кэпсээбиттэр үгэс эргиирин. Онно өйдөөбүтүм, ээ, бу биһи манна үөрэхтээх эбиппит дии диэтэ. Бу маннык сиэри-туому бу курдук оҥороллор эбит диэммин инник санааммыт итинник ити дьэ кулуппут иһинэн инник үлэлэтэн барбыппыт. Ону ити ыйдар суолталарынан оҥордоххо, холобура ити туох диэн күн дьөһөгөй ыйыгар, муус устар ыйыгар итинник били түөлбэнэн ити ый суолтатынан туох диэн ити тэрээһиннэри оҥоробут. Холобура, түөлбэлэр ити кылтан оҥорор туохтарын оҥоһуктарын аҕалан оҥороллор уонна аҕалан кытталлар уонна ити аһынан ас астаан аҕалан кытталлар. Ону ким Саргылана Никентьевна, ким Нестроева түөлбэ салайааччыта уонна этэр ол туохпун наһаа кэтэһэр этэ кини. Олох Анна дьэ хаһан утаҕын онтугаҕын олох онно дьэ бэлэмнэнэ сылдьабын дьэ. Ол аата кини бэйэтэ ити сиэлинэн дьарыгырар буолан уонна иннэ сүрдээҕин дууһата санаата сытар буолан били туох диэн ити сиэлинэн дьарыгырар баҕата кэлэн итинник киһини хамсатар эбит. Онон ити мин билин наһаа үөрэбин Саргылаана Никитина билин бэйэтэ туох диэн ити туох куруһуок курдук үлэлэтэ сылдьар дии дьахталлар ити түмэн сиэлинэн хайыыр уонна Өссө саамай үөрэрим диэн кини билин оҥоһуктара аан дойду таһымыгар таҕыстылар. Ити киэргэ диэн туохха ити баар дии ити маҕаһыын туохтары оҥоһук үрүҥ көмүс оҥоһуктары атыылыыр ити туохха үлэлэһэн кини онно кинилэри кытта дуогуордаһан тэҥҥэ үлэлэһэн Ол аата ити биһи үгэспит биһигитин хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр сыһыаннаах эбит диэн ол Кини бэйэтин айылгытыгар уонна кини бэйэтин маннык ис санаатыгар ылынар буоллаҕына ити эргииргэ киирдэ даҕаны хас биирдии киһи саха хайдар суола ииһэ эбит диэн мин этэбин. Ону холобура бу Алын Бэстээххэ кэлэммин бу манна бу хаамай махталым диэн мин бу холобура эр дьоннор бэйэлэрэ бу хайааннар бу сир. сири ыланнар бу оҥорбуттара уонна мин наар били наар системаҕа үлэлээбит буоламмын уонна ити туох административнай структура этэрин наар толоро үөрэммит буоламмын бастаан утаа хайда эрэ маннык хайыыр этим хайа эрэ маннык тойон дуу или ханнык эрэ ким эрэ кэлэн маннык хайаатаҕына бу үлэ тахсыа диэммин наһаа оннук саныыр этим. Онтон кэнники били кинилэри кытта алтыһан баран өйдөөтөхпүнэ, билин санаатахпына, эр дьонно бу тугу туталлар? Ыһыах тутулун уонна итэҕэл тутулун хаамай тутааччылар кинилэр эбит сөп. Ону бу холобура аны ити бырайыак оҥорбуппут, мин кинилэргэ специалист быһыытынан бырайыак оҥороммун көмөлөһөн биэрэбит. Ол бырайыакпыт үбүнэн-харчытынан оҥоһуллубут оҥоһуктар бу тураллар. Холобура, бу маны Вильям Федорович сүбэлээн биэрбитэ, бу туох тураллар. Бу бүгүн өссө биһи мэлээх буолбатахпыт. Тохсуо кэлэн, тоҕус айыыһыттар кэлэн турабыт. Сөп. Ити көрүҥ эрэ аан бастакы ити айыыһыт диэн. Кэрэни, тапталы түстүүр айыыһыт хотуммут кэлэн тураллар. Айыыһыт диэн бэлиэтэ буоллаҕына бу туох диэн дьахтар уонна эр киһи диэн. Уонна бу өссө бу олох салханыыта диэн Холобура, ытык эт диэн баар дии. Дьахтар уонна эр киһи ытык эттэттэн дьэ хааллан ити айыһыт олоҕо ити олохсуйан тахсар диэн ити аан бастакы айыһыппыт диэн. Ох саа уонна ити кыттыы бэлиэтэ диэтэ. Аны айыһыппыт бэлиэтэ буоллаҕына биһиэнэ ити муус устар ыйга диэн. Муус устары биһи айыһыт таҥарабыт инньэ муус устар ыйга диэн дии. Ону холобура бу туом оҥорор буоллахха ити Анна бэйэтин тириһиргээбитэ Айыыһыт ыйыгар 17 саастаах оҕолорго туом ыыталлар эбит. Кинилэри ыҥыран ыланнар бу 17 саастаах оҕолор бу дьэ ытык эттэрин кинилэр харыстааннар удьуору уонна бу олоҕу салҕыыр бу айыыһыт туохпут ити бэлиэтэ ити кэлэн турар сөп. Онтон ити иэйэхсит диэн. Иэйэхсиппит диэн буоллаҕына ити биири биэс гынар, биэһи биэһин гынар, уйгуну-быйаны олохтуур иэйэхсит хотуммут айыыһыта биһиэнэ туохха диэн ыам ыйыгар диэтэ. Холобура, ханна ити диэн иэйэхсит диэн. Киинин ханна түспүтэ, биһигин ханна ыйаммытай диэн. Бу иэйэхситтэргинэн эн иитиллэн таххар эбиккин. Ити иэйэхсиппит кэлэн турар сөп. Аны иэйэхсит ыйыгар ити Анна ити эйиэхэ этэбин сөп. Сэттэ саастаах оҕолорго эрэкэ-дьэрэкэ оҕолору таһаараннар сайылыкка айылҕаҕа таһаараннар сиэр-туом оҥороллор эбит сөп. Бу сэттэ саастаах оҕо айылҕа ыстыахтаах эбит. Бу сэттэ саастаах оҕо кини бу айылҕа эмиэ дьиэлээх-уоттаах дьин. Чыычаахтар тоҕо дьиэ-уот тутталлар, маннык уйа тутталлар дьиэтэ. Чыычаах эмиэ ийэлээх, кини эмиэ туохтаах диэн бу дьиэлээх-уоттаах, ийэтэ кини чыычаахтары көрөр-истэр. Кыыллар-күөллэр эмиэ дьиэлээхтэр диэн, ийэлээхтэр, аҕалаахтар диэн. Аны иэйэхсит диэҥҥэ итинник оҕолору сыһыараннар инник эмэ иэйэхсит ыйыгар ыам ыйыгар сиэр-туом оҥороллор эбит. Аны ыам ыйа диэн хаһыс ыйа ити биһи бэһис бэһис ону этэбит биири биэрбитин биэс буоллун. Бу барыта бу биэс илиибитинэн биһи маны толору биэрэммит толору биэриэхтээхпит онно онтон биһи иэйэхсиппититтэн эмиэ толору ылыахтаахпыт диэн. Ол аата уйгуну быйаны олохтуур диэн өйдөбүл. Онтон ити Күн Дьөһөгөй диэн туохпут. Хаамай ити дьэ Күн Дьөһөгөй туохпут ити бэлиэтэ диэн бу хахаларга биһиэхэ бу хара быарбытын кытта хитимнээх. Бу дьэ үлэһит киһини инньэ диэбит да үлэһит хара быарынан дьэ кини үлэни оҥорор киһи диэн. Бу Күн Дьөһөгөй бу кулун тутар ыйа диэн. Ол аата ити кулун тутар ыйга буоллаҕына ити туох ити онно сөптөөх ити тэрээһиннэри оҥоробут деп холобура диэн ити ити сиэлбит бу хахалары буоллааны биһи бу дьөһөгөй айыыны кытта үлэ-хамнас барыта ситимнээх буолан туох баар ити бу сиэрбит туоммут ити үрүн илгэбит ити быыппахпыт уонна ити сиэлбит ити биһиги оҥорор үлэнэн хатабылбытын дьоҕурбутун оҥорор ити биһиги туохпут эбит ити хатабылбытын уһуннар уһугуннардахпытына биһи билиҥҥи кэмҥэ дьоҕурбутун уһуннардахпытына сөп. Итинэн тирэҕирэн уһунтахпытына билиҥҥи экономикабытын даҕаны быһаарар кыахтаах буолабыт. Ол барыта биһи испитигэр бу саһан сылдьар. Онтон ити туох диэн Хотой Айыы бэлиэтэ диэн түһэр. Или эйэни тэрээһини олохтуур Хотой Айыы бэлиэтэ диэтэр. Алтынньы ыйбыт Хотой Айыы бэлиэлээх диэбит. Ол Хотой диэҥҥэ итиҥҥэ айыыга эт бу былыр буоллаҕына туох эбит ыыталлар эбит добдурҕа оонньууларын ыыталлар эбит. Ол добдурҕа оонньууларыгар быллаана эр дьоннор мустаннар дьэ бу кыстык хаҕаланан, үлэ-хамнас үмүрүйэн, дьэ маннык мустаннар кинилэр эр дьоннор мустаннар били мин саныыбын кинилэр ити добдурҕа оонньууларын оонньууллар уонна дьэ кыстыгы хайдах аһарабытый диэннэ кэпсэтэллэр эбит. Улуус-улуус аайы эр дьоннор айыы боотурдар бэйэлэрэ мустаннар манна дьэ биһиги улууспут дьоно хайдах билигин дьэ дьаһанан олороллор, оппут-маспыт хайдаҕый диэн кыһыҥҥы кыстааһыҥҥа диэҥҥэ бэйэ-бэйэҕэ кырдьык сиэр-майгы өттүнэн кэпсэтэр кэпсэтиилэри ыытыллар ыыталлар эбит. Ону ити добдурҕа диэҥҥэ ити биһиги ити хейтэрэммит ити Боотур Омооно диэн күөн күрэһи ыытабыт ити эмиэ үгэс курдук буолла. Мин хаамай онтон туохтан үөрэбин? Бу бэйэм нэһилиэгим дьоно 2006 сыллаахха ити Дьаарбаҥҥа 23 айыы боотурдарын сырдык тыыннара быстыбыт тугар бэлиэтигэр диэннэр ити Улуу Ил диэн сэргэ туруорбуппут. Ити 2006 сыллаахха. Онно бары маннык үбүнэн-харчынан кыттыһаммыт, туохха сэргэни оҥоттороммут, ол сэргэбитигэр билигин тонһуллатан наһаа сиэр туом ыытыллыан баҕарабын уонна ити дириҥ өйдөбүлү оҕолор үөрэтиэхтэрин баҕарабын сөп. Ону тиэн наар семинар курдук оҥорор этим 2006 сыллаахха. Ону 2011 2015 15 сыллаахха бу Төлкө общественнай түмсүүтэ эпиттэрэ. Аны эн наар семинардары уонна мунньахтары эрэ оҥорорунан үлүһүйэр эбиккин диэн. Ити итикэн сылаалаах дьон. Дьон онтон сылайар диэн. Ону кинилэр миэхэ өй уган биэрбиттэрэ. Маннык диэн. Бу Добдурха ыйыгар, бу Хотой Айыы ыйыгар бэлиэтигэр биһиги Боотур Омаана диэн күн күрэһин ыытыаххайын. Инньэ гынан ити күөн күрэспит 2005 сылтан ыытыллан, аан бастаан Төхтүргэ ыытыллыбыта, онтон 2016 сыллаахха эмиэ Төхтүргэ ыытыллыбыта, онтон 18 сыллаахха бу манна ыытыллыбыта, онтон 19 уонна 20 сылларга ити туохха Күөх Хонууга Дьокуускай куоракка Айыы кыһатын оскуолатын иһинэн Өһүө диэн аҕалар түмсүүлэрэ ону иилээн-саҕалаан ыыталлар. Быйыл ол күн күрэспитигэр аны эттим ди Алтай уонна Хакас оҕолоро ити кэлэллэр ди. Ол аата бу маннык туох үүннэрэр уонна үрдэтэр бу туохтара эбит диэммин ити бэйэм итэҕэйдим диэн. Ол аата итэҕэлбит биһиэнэ баар эбит. Итэҕэлбит биһиэнэ суох диэн мөккүөр олох тутуһуохтаахпыт. Төһөнөн биһи бу айыылар өйдөбүллэринэн һиэри-туому үгэһи тутуһабыт, онон ол итэҕэлбит биһиэнэ үүннэрэр сайыннаран иһэр эбит диэн. Онтон ити туох диэн аан дьааһын бэлиэтэ диэн. Ол аата атырдьах ыйын бэлиэтэ бу таҥарата аан дьааһын диибит. Ол аан дьааһыммыт э ол ити туох диэн аан дьааһын иннинэ өссө ити туохпут кэллэ. Туох диэн Туох улуу суорун. Аха, улуу суорун. Аха, дьэ улуу суоруммут диэн бу балаҕан ыйбыт таҥарата. Бу билигин буола турар сир. Улуу суорун диэн бу суор туохпут сир. Ол бэлиэтэ буоллаҕына улуу суоруҥҥа диэҥҥэ диэти эттим дии бу үгэһэ диэми бу тэйилгэ диэн оҥороллор эбит саамай туга диэн. Ол дьэ сиэрин-туомун дьэ бу сүрүннээччитэ бу тэйилгэ диэн удьуор утум уонна бу уруу-хаан дьон бу урук балаҕаныгар мустаннар устарлар эбит бу кэмҥэ бу кэмҥэ мусталлар эбит сөп уонна ити удьуор хаан бэйэлэрэ мустаннар аймахтар бэйэлэрэ мустаннар бүдьэ кийиити кытта билсэллэр күтүөтү кытта билсэллэр уонна туох дииллэр эмиэ бу кыстыкка киириигэ аймах хайдах төһө бэлэмнээн бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр кэпсэтэллэр эбит маннык Былыр кырдьык буһу кыстыкпыт кырдьык сүрдээх улахан ыарахан кыстык буолла. Но тоҕо эрэ хайдах эрэ бэйэлэрэ кыстаан олохторун-дьаһахтарын оҥостон олордохторо дии. Ону кинилэр маннык үгэһи тутуһаннар дии. Аймах ханнык туох кыһалҕалааҕын, туох үөрүүлээҕин бу тэйирги диэҥҥэ оннук кэпсэтэн, оннук сүбэлэһэн ол сиэрин-туомун дьэ биһиги бу дьэ дьахтар аймах мустаммыт бу кэлэн турабыт. Ол аата биһиги ник бу дьиҥнээхтии ол аата ис санаабытыттан алайдараммыт, бу иһиэри туому тутуһаммыт, бу дьиҥнээх бу буолар кэмигэр уонна бу ый туолан турар кэмигэр бу тугун хаамыытынан оҥордохпутуна биһиэхэ кырдьык өбүгэлэрбит бэйэлэрэ көмөҕө кэлиэхтэрэ диэн. Хас биирдии бу турааччылар бары удьуордаахпыт, бары өбүгэлэрдээхпит. Ол өбүгэлэрбит биһиэхэ тирэх күүс-көмө буолаллар. Ол ис куппутугар биһиэхэ бу кииммитигэр барыта бу саһан сылдьар. Ол туохпут биһиэни дьэ уһуктарыгар дьэ бу айылҕабыт биһиэхэ күүс-көмө туран биэрдэ сөбүгүн баттаһа. Ити улуу суорун бэлиэбит ити диэн Онтон дьэ ити аан дьааһын. Аан дьааһыммыт диэн ити атырдьах ыйын айыыһыта аан дьааһын диэн бу киһи бу ис сүрэҕиттэн тахсар кырдьыгынан сылдьыахтаах. Холобура бүгүн биһи бэйэбит ис сүрэхпит кырдьыгынан кэллибит. Ол буолар эбит биһи бэйэбит дьиҥнээх культурабыт. Ким эрэ күһэйдиитинэн, ким эрэ ыйыытынан буолбакка, бу айылҕабыт бэйэтин хаамыытынан ис сүрэхпитинэн халайтаран кэллэхпитинэ ити аан дьааһыммыт ону түстүүр эбит. Аан дьааһын диэн буоллаҕына ити туох диэн холобура этин этэр чаҕылхан дии батта. Ити кырдьыгы түстүүр эбит. Ону ити холобура тиит маска уон туох ити этин этэн били түһэр диэн. Ол маһынан холобура биһиги ити ыраастанабыт, арчыланабыт. Ол аата биһиги итини ис кырдьыкпытын таһаарар ити туохпут. Ити итинэн оттон сиэргэ-туомҥа туһанабыт аан дьааһын диэн Онтон ити дьэ туохтуру айыыларбыт диэн кэлэллэр Ити билгэ, таҥха, дьылҕа хаан айыыһыттарбыт диэн Ити кыһыҥҥы кэмнэргэ буолаллар. Билигин биһиги бу оҥорор туомнарбыт ити кыһыҥҥы кэмнэргэ кэлэн дьэ билигин биһиги кыһыҥҥы кэмҥэ уу чуумпу буолар. Айылҕа бэйэтэ утуйар, нухарыйар. Ол кэмҥэ эмиэ биһи ис турукпут бөҕөх буоларын туһугар холобура бу биһиги эппиэт билигин бу манна уу кутаммыт сөп ити туохха ахсынньы ыйга били уу били айылҕа туга били эргииринэн холобура сир аннынааҕы уу түһэ тахсан турар. Ол уонна ити барыта быйыл чуумпу буолан ол айылҕабыт эмиэ утуйар нуктуур кэмигэр биһиги эмиэ уу нураалдык уу чуумпутук сылдьыахтаахпыт бэйэбит айылгыбыт Дьэ кыһын муспут ити хаһаастарбытынан холобура ити туох диэн оҥоһуктарбытын оҥорон эбэтэр сээркээн сэһэнинэн остуоруйалары уонна араас сэһэннэри истэр, олоҥхону истэр буолаллар. Онтон дьэ туох диэн Одун уонна Чыҥыс Хаан диэн айыһыттарбыт. Одун диэн бу туох тыл иччитин илдьэ сылдьар диэн. Чыҥыс Хааммыт буоллаҕына ити төрүт өйдөбүлү илдьэ сылдьар диэн. Ол аата биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит төрүт өйдөбүллэри манна иитэ сылдьаммыт, ону билигин бу аныгы кэм тугар тэтимигэр илдьэ сырыттахпытына биһиги ханнык даҕаны ыарыыга, дьаҥҥа-дьаһахха, ханнык даҕаны араас маннык киһиэхэ кэлэр сүүрээн куһаҕан дьайыылартан биһиги бөҕөх буолар бу айыыларбыт ити эһиллиитин кэлэн турар. Онтон дьэти көрдүүт маама оттоппут үрүн айыы тойон таҥарабыт ити бэлиэтэ аар баҕах туппут кэлэн тур. Онон ити тоҕус айыыһыттарбытын ити биһиги тоҕус далбар дьахтар дьэ биһиги айыыһыттарбытыгар били айыыһыттарбытыгар ити бэлиэлэригэр ити туохпут сүгүрүйэн кинилэргэ махтанаммыт этэбит ити аҕыс айыыһыттарбыт аргыстастыннар сэттэ иэхситэрбит эҥэрдэстиннэр диэн. Итиннэн биһиги итинник ый уонна бу күн хаамыытынан бэйэбит ити сиэри-туому тутуһаммыт хайаатахпытына олордохпутуна олохпут биһиэнэ тупсар уонна чэлгийэр. Холобура, Одун хаан ыйыгар олунньу ыйга 5 саастаах оҕолорго тугу оҥороллор? Тыл иччитин кэтэрии туомун оҥороллор. 5 саастаах оҕолорго. Ити өбүгэлэрбит наһаа муударайдар эбит сөп. Бу сиэри-туому оҥорорго 5 саастаах оҕону ийэ эбэтэр аҕа сиэтэн аҕалаллар. Ону били дьөһүөлдьүт, холобура, ол оҕоҕо сиэр-туом оҥорор. Ону олох боростуой уонна судургу ханнык даҕаны оҕо уйулҕатын хамсаппат сиэри-туому биһи өбүгэлэрбит оҥороллор эбит. Холобура, 5 саастаах оҕоттон ыйыталлар, ийэн аҕан аата кимий? Ону оҕону бу дьэ сэһэнньиттэр олороллор. Холобура, эһи бу дьахтар аймах ону эһи көрөҕүт дьэ. Бу оҕо оҕо араас араас буолар. Оҕо сорох оҕо олох чоп-чобуотук эппиэттиир эбиэтин аҕа. Хороҕо наһаа кыбыстанньан буолар. Олох биир-икки тылы маннык дьэ нэһиилэ олох долгуйан этэр. Ону ийэлэр этэллэр хайа дьиэтигэр наһаа дьыды хаҥарар ээ диэтилэр. Ону холобура маннык дьөһүөлдьүт дьахталлар эп көрөннөр бу сүбэ курдук ийэҕэ этиэхтээхтэр. Эн оҕоҕун инник кыһын ити курдук кын диэн ити. Ол иһин ичээн эттээх дьоннор бааллар. Ичээн эттээх дьоннор бу көрөннөр бу дьоннор энергияларыттан, кинилэр хаҥарар тылларыттан, тыл иччитин этэ сылдьар туохтарыттан, хаҥаларыттан барытын билэн көрөр дьоннор бааллар. Олору мин оннук киһинэн бу Саргылаана Борисовнаны этэбин, бу Сусананы хайыыбын. Кини ити хаҥатын этэ суох турар гынан баран итини барытын маннык кини ичээн эттээх киһи барытын маннык көрө сылдьар. Көрөр Эп уонна оннук дьоннордоохпут даҕаны. Хас биирдии нэһилиэккэ бэйэбит икки ардыбытыгар олорор да дьоннордоохпут буолубат да, нэһилиэкпит иһигэр. Оннук дьоннору буоллаҕына биһиги эмиэ бэйэбит ис куппутун аһаммыт оннук дьоннору кытта алтыһа үөрэниэхтээхпит диэхэ. Барыта алтыһыыттан уонна кэпсэтииттэн диэн. Биһиги туох кэпсээ диэнтэн ити кэпсэтэн барабыт. Ол аата биһиги бастаан ата э һуох диибит батта. Онтон аһылынныбыт даҕаны ол аата бэйэбит кэппитигэр киирэн барабыт. Бэйэбит кэппитигэр киирдибит ол аата дьиҥнээх бэйэбит буолан хаалабыт. Ол дьиҥнээх кэппитинэн кэпсэтэр биһиги оннук культурабытын уонна эйгэбитин оҥорор соруктан отон бу бүгүн биһиги бары мустан кэллибит да.